мақсуд зи ҷумла офариниш моем, дар чашми хират ҷавҳари биниш моем. ин доираи ҷаҳон чу ангуштарист, бе ҳеҷ шаке нақши нигинаш моем. Мы — цель и высшая вершина всей вселенной. Мы — наилучшая краса юдоли бренной. Коль мироздания круг есть некое кольцо, в нем, без сомнения, мы — камень драгоценный. Before the phantom of false morning died, methought a voice within the tavern cried, when all the temple is prepared within, why nods the drowsy worshipper outside? از آمدن و رفتن ما سوده کو، وز تار وجود عمر ما پوده کو. چندین سر و پای نازنینان جهان می سوزد و خاک می شود дуде ку. Откуда мы пришли? Куда свой путь вершим? В чем нашей жизни смысл? Он нам непостижим. Как много чистых душ под колесом лазурным сгорает в пепел, в прах. А где, скажите, дым? Now, the new year reviving all desires, the thoughtful soul to solitude retires, where the wind hand of Moses on the buff puts out and Jesus from the ground suspires. گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشت همه من این فلک را ز میان. وز فلکی دیگر چنان ساختمی، کآسوده به کام دل رسیدی آسان. Если бы мне всемогущество было дано, я бы небо такое не зринул давно, и воздвиг бы другое, разумное небо, чтобы только достойных любило оно. Come, fill the cup, and in the fire of spring, your winter garment of repentance fling. The bird of time has but a little way to flutter, and the bird is on the wing. یا رب، تو گلم سریشته‌ای، من چی کنم؟ پشم و قصبم تو ریشته‌ای، من چی کنم؟ هر نیک و بدی که از من آید به وجود، تو بر سری من نوشته‌ای، من چی کنم؟ О Боже, Ты глину мою замесил, что мне делать? На стене Ты сам мою ткань сколотил, что мне делать? Все зло и добро, что я в мире вершу, Ты сам предрешил, и эту судьбу мне на лбу начертил. Что мне делать? Whether at Nishapur or Babylon, whether the cup with sweet of butter run, the wine of life keeps oozing drop by drop. The leaves of life keep falling one by one. افسوس که نامه جوانی طی شد، وان تازه بهار زندگانی دی شد. آن مرغ طرب که نام او بود شباب، افسوس ندانم که کی آمد، کی شد. Книга жизни моей перелистана, жаль. От весны, от веселья осталась печаль. Юность, птица, не помню, когда прилетела и когда унеслась, легкокрилая, вдаль. Think in this battered caravanserai, whose portals are alternate day and night, how Sultan after Sultan with his pomp abode his destined hour,
and went his way. بر من قلمی قضا چو به من رانند، پس نیک و بدش ز من چرا می دانند؟ دی به من و امروز چو دی به من و تو، فردا به چه حجتم بدآور خوانند. Когда гляну творение Аллах замесил, Он меня о желаниях моих не спросил, и грешил я по мере отпущенных сил. Справедливо ли, что в рай Бог меня не впустил? They say the lion and the lizard keep the courts where Jamshid gloried and drank deep, and Bahram, that great hunter and wild ass, stamps o'er his head but cannot break his sleep. گردست به لوحه قضا داشتمی، بر میل و مراد خویش بنگاشتمی. غمراز جهان یکسره برداشتمی، و از شادی سرخ به چرخ افراشتمی. Если бы я властелином судьбы своей стал, я бы всю ее заново перелистал и, безжалостно вычеркнув скорбные строки, головой от радости небо достал. Oh, my beloved, fill the cup that clears today of past regrets and future fears. Tomorrow, why tomorrow I may be myself with yesterday's 7,000 years. چون کار نه بر مراد ما خواهد رفت، اندیشه و جهد ما کجا خواهد رفت؟ پیوسته نشستیم در حسرت آنک دیر آمده ایم و زود می باید رفت. Когда все совершается не по нашим желаниям, что пользы всю жизнь предаваться напрасным страданиям? Мы вечно в печали сидим, размышляя о том, что поздний приход увенчается скорым прощанием. Then to the lip of this poor earthen urn I learned the secret of my life to learn, and lip to lip it murmured, while you live, drink, for once dead, you never shall return. چون ابر به نوروز رخ لاله بشست، برخیز و به جام باده کن عزم درست. کاین سبزه که امروز تماشاگه توست، فردا همه از خاک تو برخواهد رست. Когда плачут весной облака, не грусти, прикажи себе чашу вина принести. Травка — это, которая радует взоры, завтра из нашего праха будет расти. Whose secret presents through creation's veins, running quicksilver like eludes your pains, talking all shapes from Mah to Mahi, and they change and perish all, but he remains. سرمست به میخانه گذر کردم دوش، پیر دیدم مست و سبوی بردوش. گفتم که چرا نداری از یزدان شرم؟ گفتا که کریم است خدا، باده بنوش. Я, шатаясь, спускался вчера в погребок, пьяный старец оттуда подняться не мог. «И не стыдно тебе, старику, напиваться?» Я спросил. Он ответил: «Помилует Бог». Yet, that spring should vanish with the rose, that youth sweet-scented manuscript should close. The nightingale that in the branches sang, whence and whither flown again, who knows? یاران، چو به اتفاق میعاد کنید، خود را به جمال یکدیگر شاد کنید. ساقی چو می مغانه بر کف گیرد،
بیچاره مرا هم به دعا یاد کنید. Без меня, собираясь в застолье хмельном, продолжайте блистать красотой и умом. Когда чаши наполнит вином виночерпий, помяните ушедшего чистым вином. You rising moon that looks for us again, how oft hereafter will she wax and wane? How oft hereafter rising look for us through this same garden, and for one in vain.